Lava mai pē, lava mai. ʻIo, mo Vaimoana. Vera. Vera, hake ka Susana. Ko e ʻaho ē, ʻoku tala ʻo tolu nganga. ʻAmusia koe, kuo tala ho ʻaho. ʻAmusia koe. lahi e. Kae, moutolu ko eni ʻoku ʻi fale ni, fakamolemole. ʻE ʻi ai e foʻi taimi, ʻikai ke fiemaʻu ʻe ha taha ʻi fale ni, kae fakaʻosi e ngāue Kasitela, ka mou toki hū mai. Pea ko e ʻoku mou fakatātā atu ko ē kimoutolu mei heni, ko e ʻosi ʻa e feʻiloaki. Ko e tāpuni. Haʻu mo koe. Sai, ē? Ko e taha ʻoku toe ke feʻiloaki. ʻIo, ʻoku mālō ai. Lava ʻetau feʻiloaki. ange. No, no, no. Ko eni ia. Smile. Ia. Viko. Ko eni. ʻAlu. tauhi motu. ʻIo. ʻO, Sione. ʻO, Sione mo. Kole ʻo fakatupu ʻa e fakatapu eni ki he Tuʻi ʻo Langi, ʻi heʻene ʻaloʻofa mo e faimeesi ʻoku tau aʻusia mai ai he pongipongi ko eni. Ke tuku eni ha fakatapu ki he kelekele ʻeiki ʻo Haʻa Moheofo. Pea foki fakatapu kia Kakao. Pea foki fakatapu eni kia Mautea mo Saufonua. Foki eni fakatapu ki he Palesiteni Siteiki, Misi Pulu Vaiangina. Pea foki fakatapu ki Halotu. ʻOatu eni fakatapu ki he pekia Stella Fungavaka, Stella Taumoepeau Fungavaka. Pea foki fakatapu ki he fahu. Kae ʻumaʻā fakatapu mavahe eni ki he tangataʻeiki pēteliake, ka ko e hoa ia ʻo Stella Taumoepeau Fungavaka. Pea foki fakatapu makehe maʻa e fānau mo e fanga mokopuna. Pea foki kiate kimoutolu siʻi kāingalotu, pea ki he maheni mo siʻi kāinga kotoa ʻo Stella Taumoepeau Fungavaka. Kuo ʻosi ia e taimi ke kamata ai ʻetau ouau malanga fakamāvae ko eni pea mo Stella Taumoepeau Fungavaka. ʻOku pule ia fakataha ni ʻe he Palesiteni Siteiki, Misi Pulu Vaiangina. Pea ʻoku ou meʻa ngāue au ke fai e tataki atu polokalama ko eni. Ke tau tomuʻa hiva ʻi he himi 187, ʻOfa ʻi ʻApi, kole ʻa Veata ʻOtuafi, ʻene hoko muʻa ko ʻetau fai hiva. Pea ko e fua lotu, ke tau fakaafeʻi ʻa ʻEletā Tupou ʻAta, ke ne fakahoko ʻa e fua lotu maʻa kitautolu. Pea ka hili pē ia, te tau fanongo leva ki ha hisitōlia ʻe lau maʻa kitautolu. Pea ka hili ia te tau toki hoko atu leva mei ai. Ko homau Tamai ʻoku ke ʻafio ʻi hēvani. Ko kimautolu eni ke konga hoʻo fānau. Mau ongoʻi ha loto fakatōkilalo ke mau fakataufolofola ki he ʻAfiona. ʻOku mau fakatahataha mai ki heni koeʻuhi ko e faʻē. Kuo ne mavahe atu meiate kimautolu ʻi he moʻui ko eni. Ka mau kole ʻo fakamātoato ho Laumālie ke ne tokoni mai. Koeʻuhi ko ha lea māvae te mau fai, ke ongo muʻa ia kia kimautolu. Ke mau fanongo ki he fetāngihi ʻoku ongo mai. ʻE ʻoua muʻa naʻa mau tangi koeʻuhi ko e ʻoatu ʻa e faʻē ko eni. Ka lava ke mau tangi koeʻuhi pē ko kimautolu ʻoku mau kei nofo ʻi he māmani ko eni. Mau kole ʻo fakamātoato ki ho Laumālie ke ne tokoni mai. Koeʻuhi ko ha poupou mo ha tokoni te mau fanongo ki ai, ke hoko mo ia ʻo tokoni kiate kimautolu ʻi he fononga ʻoku mau fai. Mau kole fakamolemole ki he ʻAfiona koeʻuhi ko e ngaahi polokalama te mau fakahoko he ʻaho ni. ʻO fakahoko e fakatatau pea mo ho finangalo. Kole mo e hū ʻoku mau fai ʻi he loto māʻulalo moʻoni, ʻi he huafa ho ʻAlo tofu pē taha ko Sīsū Kalaisi. ʻĒmeni. Taʻu motuʻa, taʻu 73. Ongo mātuʻa, ʻInoke Taumoepeau, Vasifimoʻunga Tono Taumoepeau. Ko e fakahoko eni e fānau, ko e lau taha, ko Melefangafua Tuineau, Patimosi Taumoepeau, Henelī Tuʻimotulipu Taumoepeau, ʻAne Koloi, pea ko Sipea Lafoki naʻe fika nima ʻi he fānau ko eni. Sione Pusiaki, Luna, Soana Fika, Taniela, Kalei mo Kalesita. Naʻe ʻuluaki mali ʻa Sipea mo Siosi Fungavaka Holonga, ʻo ʻi ai e fānau toko tolu. ʻA ia ko e lau taha ko Siosi Fungavaka, fika ua ko Kalakaua Fungavaka ko e ʻosi mālōlō, fika tolu ko Vasiki Lakailulunga Kalele, nofo Nuʻusila mo hono fāmili. Pea pekia ʻa Sioeli, kae toe mali ʻa Sipea mo ʻAmonea Fungavaka, ʻo ʻi ai e fānau toko ono. ʻA ia ko e lau taha ko Seina Kolose Moala, ʻa ia ko au ia. Fika ua ko Minisele Frank, ʻoku ʻi ʻAmelika ia. Fika tolu ko Moana Marie, ʻoku ʻi lolotonga ʻAositelēlia ia. Ko e fika fā ko Exovia Ulupano. Pea ko e fika nima ko Fanuna Peatau Fungavaka, ʻa ia ko e fika nima ʻi he toki mavahe atu ʻaneafi ʻi Tonga. Pea mo e fika ono ko Male Fungavaka, naʻe fekau pē mo ia he mavahe atu ki ʻAositelēlia he Tonga. Ko e fanga mokopuna ʻe tokolahi ʻaupito. Ko ia pē, mālō. Fakamālō atu ki he hisitōlia ko ia ʻi pekia ne lava ke lau ʻe Seini. Te tau hoko atu leva eni ki ha foʻi hiva te tau fanongo ki ai, pea ka hili pē ʻa e hiva ko eni te tau fakafanongo ki ha lea māvae ʻe fai ʻe he ʻoa ʻo Stella ʻi he Feleaʻaki Fungavaka. Ka te toki hoko atu leva ai ha lea māvae ʻe fakahoko atu ʻe Lasimani Fīnau, ʻa ia ko e palesiteni Fineʻofa eni ʻo e uooti. Pea ka hili pē ʻa e lea ko ia ʻa Lasimani, te u fakahoko atu ʻe au ha lea, pea ka hili ia te tau toki hoko atu mei ai. Tangataʻeiki Palesiteni Seiti, pea mo e Pīsope, pehē ki he Tangataʻeiki Faifekau, kau taki kahu, fakaʻapaʻapa ki he kāinga ʻo Stella mei Nukuʻalofa. ʻOku ou fakaʻapaʻapa kiate kimoutolu kotoa pē, kāinga lotu, kāinga feinga, kāinga ʻaʻahi. Kae ʻatā ke fai ha lea māvae ko e tā ʻoku ongo. ʻOku ou tuʻu atu ko eni, hangē pē ha tangata mate. ʻI māmani kuo hōloa ʻa e tui fakalotu ʻi māmani he taimi ni ko e ngāue ʻa e mahaki fakalaumālie. Lahi e nofo vāmamaʻo ko e fakataputapui. Ka ʻoku ou manatu kitautolu he folofola, ʻoua naʻa tau māvae mo hono Laumālie Māʻoniʻoni. He ka faʻa lava ha meʻa ka tau māvae mo ia. ʻI he folofola ʻa Pele, lolotonga ʻetau moʻui, ʻoku ʻamate pē ʻa kitautolu. Ka tau kapuna ʻi ʻolunga, ʻoku ʻamate ʻa kitautolu. Ka tau ka folau ʻi tahi, ʻoku ʻamate ʻa kitautolu. Ka tau ka heka meʻalele, ʻoku ʻamate ʻa kitautolu. Ka tau ka tākoto ke maʻu ʻa e mālōlō mohe he poʻuli, ʻoku ʻamate ʻa kitautolu. Naʻe pehē ʻe Paula ki he kakai Kolinitō, ʻoku tau moʻui ʻi he ʻEiki, ʻoku tau mate pē. ʻE, kāinga ʻo Pele. ʻOku teʻeki ke u maʻu ha taʻengata. Ko e tangata loto lahi au ʻi he lau ʻa e tokolahi. ʻA e ngaahi ʻaho ko eni, ʻoku ou hangē ha kiʻi lami. Kuo mole e mālohi kotoa pē meiate au. ʻAlu ia mo Stella. Naʻa ku fakaʻamu au ia kapau naʻa ku mate ai pē au. ʻOku ou manatu ki heʻema nofo mai he uike ua pea pekia, ngali kehe lahi kiate au e meʻa lahi naʻe hā mei ai. ʻEne tolotolo ki he ngaahi kaungāʻapi ʻo tufa ʻena kiʻi sēniti. Pea ne toe tala pē ki he ngaahi ʻapi ʻoua naʻa teitei ʻilo ʻe ʻĀmoni. Ke naʻa ne ʻilo ke make. Naʻe ʻi ai e taha he uike ua pē ko eni toki ʻosi pea ne siʻi pekia. Naʻa ku haʻu mei ʻuta, ʻo ongosia lahi. Naʻa ku haʻu au ʻo teʻeki ke fai ha meʻakai. Fai ange ʻa e ngaahi fetaʻaki. Pea u pehē atu, tuku muʻa e kokaʻanga he ʻoku ke motuʻa. Kae ngaohi ʻa e haka ki takai mo ʻio haʻu ko e kiʻi meʻakai. Pea ne pehē mai, ʻe pehē ke tuku ko e kokaʻanga kae kofu ʻaki au e hā. Ko e lea ko ia, naʻa mou tāpuhia lahi ai. Naʻa ku holomui au kae ʻikai ke toe foaki ha lea. He ʻoku ou ʻilo, ʻe ʻi ai e meʻa ʻe hoko. ʻI he ʻaho Sāpate, naʻe lele atu mai e foha mei Kolonga, ʻo fai ha talatalai fakafāmili, ke te ō ko ē ki ʻAositelēlia. Naʻe lili mai ke ma ō ʻeva, naʻa ku sio he paaka ko ē hahake. Matātahi ʻo e fale ia. Naʻa ku loto au ki ai. Naʻa ne lili pē ke ma ʻalu. sio au ki he maʻalu, pea ne sio holo, pea ne fiefia, kae ʻatā pē tefito ki he maʻu ki he paʻanga. Sio au ia ʻoku faikehe ʻene moʻui. Ka ko e sio fakaʻosi. Ko hono paʻanga pē, naʻa maʻalu ai ki kolo. Naʻa ne fakapuliki pē mei he toe mei he fānau. Nofo kolonga ʻa Kalakaua ia mo hono hoa mo e fānau. Kae kei ngaahi meʻakai pē holonga tuku ai. Ka ʻalu ʻa Kaua, takai Nukuʻalofa, ia hē mai ki ʻapi, ʻo sai pē meʻakai ʻapi. Pea haʻu e fānau ʻo sio ki ai kae nau piki. Vakai ko ē, ʻoku ne fakamamahiʻi kimaua kae fai pē tuku meʻakai. Haʻu ʻo mole ʻene moʻui. Alea mai foha ko eni kiate au, ʻe nofo ia, ʻe ʻikai ʻalu ia, ʻofa ʻene faʻē, ʻene ʻilo ʻene ʻofa ai. Ka nau talaange lōua kia naua, nau puke mai naua talaange, ʻikai, mou feinga ke mou ʻalu, ngāue maʻu sēniti homo fāmili maʻu ʻena moʻui. ʻOsi mālōlō homo hoa, homo faʻē. ʻAlu moua feinga maʻu ʻena moʻui. Kāinga ʻofeina, kāinga lotu. Ko e māvae ko e mamahi. ʻE ʻikai tokoto. ʻE puke. Fakahola. ʻE loto mai fānau ʻi muli ke ʻa māvaka ke nau hola mai. Ko e fefine angalelei taʻeʻalu tatau. ʻIlo ia he poloka he hiʻakai ʻa e poloka mai. Naʻa mau maʻu ʻa e fale ko e fale ʻuluaki he ʻaʻahi ko e Tonga Masaki. ʻIkai ke kei loto hoa ko eni ke tō lalo e poloka. Fai atu ʻo kita ʻuluaki mau poloka ʻi Tonga ʻi kātoa. Ko maua naʻa ma tataki e poloka. Tala atu, ko e hoa, ʻai ke vali hotau fale ke lanu pulu he naʻa ku ako ʻi Toloa. Tala mai ʻe ia, tala mai ʻe mo tama, ʻai ke kulokula naʻa ku nau ʻi ʻAtele. Pea vali ai pē homau ʻapi ʻe meʻa kotoa pē toe pē ke vali e ʻulutoa ke kulokula, ke lanu fuka Tonga. Neongo ʻene motuʻa, kāinga lotu, ʻene loto ko ē ke maʻa pē poloka ki hiʻakai ʻa Pua. Neongo ʻene motuʻa mo e holo ivi, teʻeki ke hoko hono taʻataʻaki ʻa Sitela ʻi tuʻa mo e kiʻi hū. Pea u taʻofi kae lava. Pea ka teuteu ʻa Sitela ke mau haʻu ʻo lotu, ʻe houa taha ʻene teuteu. Ka talaange pē ʻe niʻihi, motuʻa ho mali ʻo ka ko e kei talavou mahalo naʻe ʻāsili ai ʻene teuteu. Ka ko e Sāpate fakaʻosi ko ē pea ne siʻi pekia. Fakaʻovale kiate au ʻo hū atu ki loto, ko e fiu he tali, pea kai ko mau haʻu ki he. Hū atu au, fai ni kiʻi puha meʻa teuteu ʻo e ua. Ko eni he hau mo e kahoa mo e meʻa kehekehe. ʻOku fili e kahoa fanga kiʻi mokopuna ke nau tui ka mau haʻu he lotu. Kau ai pē mo ʻene filifili mo e ngaahi kiʻi hau. Ko e fefine teuteu taimi kotoa pē. Ka hū ki tuʻa ke ʻalu ki he kaungāʻapi, kolosi e ʻulu. Teuteu he taimi kotoa pē. Ko e fefine fakaʻofoʻofa ʻo hoa. Taʻeʻalu tatau. Mou sio mai pē ki he tā, mou fakamolemole. Kapau naʻe fakaʻofoʻofa pē he taʻu 77, ua noa ʻene kei taʻu taha. ʻOfa ʻa Sitela, hingoa tatau ʻa Sitela, ka mo e pahu. Sitela. Naʻa ku lahi saiʻia pē au ki he ui. Ua ʻomai ki ʻaneuhu ke ua. ʻO maleʻi pē ʻo ui hono hingoa. Ko e ʻiloa he ʻakapulu ʻi Tonga ni. ʻO aʻu ki he tuʻunga ko e kapiteni ʻIkale Tahi. Ko e ngāue. Ko tali e poupou, ko ʻene fili ʻa e tokoni. Teuteuʻi au ke u maʻu ʻa e ivi mo e mālohi ke fakamālohisino e ʻaho. Pea u ʻalu ai pē ʻo ʻiloa he fonua ni mo māmani. ʻIkai ko au, ka ko e faʻē fita ko eni. Kapau te u fakamatalaʻi ʻa Stella, ʻikai te u lava. ʻIloa e kiʻi motu ko Kotu, ʻiloa ʻi Tonga ni. Kotu ʻiloa he lotu. Ko e fefine eni mei ai. Haʻa Fē, Haʻa Toʻu, Houma. Fai e fakatotolo ʻi he tongi hohoko mau siasi ʻo maʻu, tā ko ē ʻoku mafui taha pē ki Houma. Ko ʻene kui ʻaʻana ko Vaea, Kulike. Ko ʻeku kui ʻaʻaku ko Vaea, hiva pea ʻulu. ʻE ʻilo ko e hā hono kehekehe. Fakamālō atu, kāinga, ʻoku ou pehē mo ʻofa. Ko e faʻē ko eni talu ʻene haʻu, takai fala mai ki he kolo ko ē. ʻIkai ke tuʻu he ʻo Vaea ki ha ʻapi ke talanoa. ʻIkai ke ʻi ai ha taha ke na talanoa ʻi ʻapi mo e Stella Maʻamālō. Ka kau ka tapu, ʻo ʻalu ia ki he loki ʻe taha, ʻai ʻene kiʻi ʻilo mo e kiʻi loki ʻo. Ka ʻikai pē ke lea ʻi tangata, ʻo fakatoitoi ia ʻa e kiʻi fakakuita. ʻO pehē ʻe Tonga, ʻo fakalangataʻa. Fakalangataʻa ʻaupito. ʻOku ou fakatokangaʻi kimoutolu kotoa pē ʻoku mou haʻu ke poupou ki he faʻē ko eni. Ko ʻene mate eni, ʻikai toe haʻu ha mokopuna ia ki ʻapi. He ʻikai ke ʻi ai ha taha ia ke haka manako. Ko homau ʻapi, tapuange mo moutolu naʻa ku talanoa, naʻa ku talanoa fielahi mai ʻo fiehā, ʻo mau kai he pongipongi, kai he hoʻatā, kai he efiafi. Pea ko e niʻihi ʻoku nofo ki Hahaku, ʻa e niʻihi nofo ki kolo. Ka nau ka fie ʻeva mai, ke nau fakafuofuaʻi mai e taha, ke maʻu mau kai hoʻatā. Ke meʻa kai ia ke ʻikai toe kai e fanga makapuna ia ko eni ha laʻi keke vai pe ko ha foʻi puteni. Ko ʻene meʻa ia ʻoku fai ko e taʻo puteni. Ko e mālōlō ʻene fine, ʻoua naʻa mo te ʻoange ai ha foʻi puteni. ʻOku ou fakaʻamu atu kiate kimoutolu ʻa e nima tokoni. Ko e ongoongolelei ʻoku tau moʻui ai. ʻIkai ke tau toe moʻui ha kehe. Kuonga ko eni ko e kuonga faingataʻa. Neongo ʻene faingataʻa, ʻoua naʻa tau māvae mo hono laumālie, ʻo hangē ko e māvae ʻoku hoko ʻi māmani. ʻOku ou fakaʻamu atu kiate kimoutolu, pā. ʻuhinga foki ko e fāmili ʻo Stella eni ʻoku ʻaloʻofa, fāmili ʻoku māʻolunga ʻaupito. Ka ko ʻenau ō mai ki ʻapi, ʻalu ʻo toe kumi mai kiʻi kato kahokaho. Ke nau kai, ke nau kai manioke kinautolu. Ka ko e ō mai eni mei loto Nukuʻalofa ʻoku toe feinga pē ke tokoni. Neongo ʻe ongosia, feinga pē ke tokoni. Fakamālō atu, fakapapālangi atu kiate kimoutolu. Ko e taʻu 66. Rāmi pē, ʻe kei tokoni mai ʻEiki, ʻe moʻui, fakakakato mai misiona, ʻa ia ʻoku tuku mai maʻaku, ʻo fakamoʻoni atu, ʻo moʻoni e siasi ni, ʻo fai ʻi he huafa ʻo Sīsū Kalaisi. ʻĒmeni. Mālō e kāinga. Ko e fie faingamālie fakaʻofoʻofa ko eni ke u talangofua ki he fekau ʻoku fakakoloa ʻaki au. Kuo ʻomi kiate au ke u fai ha lafimelie ki he fale ko eni. Ko e faʻē ko eni naʻa ne poupouʻi au he meʻa kotoa pē. ʻO lava ke u aʻusia ai e Palesiteni Fineʻofa. Neongo e kei siʻi, ka naʻa ne tokoniʻi mo poupouʻi au he meʻa kotoa pē. Ko e tokotaha eni, ko e tokotaha naʻe hoko ko e tokotaha naʻe anga fakalongolongo. Ko e tokotaha naʻe anga vaivai. Ko e tokotaha naʻe anga. Sāpate kuo ʻosi, naʻa ku tuʻu ai ʻi muʻa ʻo maʻu Fineʻofa ʻo ʻai haʻamau fakalongolongo. Ko ʻapongipongi he 5 ko e fai ʻemau peku welfare. Mo lahi ʻemau kato houa 72. Ka ʻosi ʻemau houa lotu, pea tala mai ʻe he hoa pīsope kiate au, naʻa ne fakatokangaʻi e faʻē ni, naʻa ne maʻu ha fiefia makehe. Ko e ʻuhinga naʻa ku talaange ki he kau Fineʻofa te mau ʻaʻahi, ʻo mau fakaʻosi ki ʻapi, ke ʻai haʻamau ipu ʻo tai ai. ʻI he vahaʻa taimi ko eni, uike ua ko eni naʻe lave ki ai hono hoa. Ko e paʻanga naʻe ʻoange kiate au. Naʻa ne kole mai, ʻoua te ke tala ki hoku hoa. Naʻa ku toki tala pē ki hono hoa. Hili ʻene mālōlō. Naʻa ne aʻu naʻa ne fetuku ange ha meʻakai mohe. Taimi naʻa ku puke ai naʻa ne aʻu ange ki ʻapi. Stela, ʻoku mau ʻofa lahi kiate koe. ʻOku ou ako meʻa lahi kiate koe. ʻOku ou aʻu ki he tuʻunga pē eni. Neongo ʻoku siʻisiʻi, naʻa ke feinga ke u fakalotolahiʻi e kau Fineʻofa ke mau lava ke fakahoko e lelei taha kiate kinautolu. Fakamolemole Stela, kapau ʻoku ʻi ai haʻamau tō nounou, ko e tokotaha ni, ko e taʻu motuʻa taha ia homau kau Fineʻofa. Malava Stela. ʻOku ou tui te u hoko atu e feinga tokoni ki ho hoa ʻofa. ʻOku ou ʻilo ko e fatongia pē, ko e siʻisiʻi taha ʻemau fānau. Ko e lafimelie pē ʻoku ou fai ki he faʻē ni, ʻi he huafa ʻo Sīsū Kalaisi, ʻēmeni. ʻOku kole ke u ngāueʻaki e fakaʻapaʻapa kuo ʻosi hono fai, kae ʻoua ke u kau muʻa ʻi he fakakakato e fatongia ko eni, polokalama fakamāvae ko eni, ko Stela. Mālō ki he ngaahi lea manatu melie, fakaʻofoʻofa kuo tau fanongoa. Tau fakamoʻoni kotoa ki he tōʻonga moʻui ʻa e faʻē ko eni. Naʻe ʻikai ke ne toe tuku fakalelei. Naʻa ne feinga ke ne fakahoko kotoa ia. Tuʻunga ʻi he tui, ʻi he ʻaloʻofa, ʻi he tangai ʻe vana. Tuku ke u lau atu e Saame 23. Fanongo muʻa ki ai. Tuʻunga ʻi he tui ʻa e fineʻeiki ko eni. Ki he ʻaloʻofa ʻa e Tamai Hēvani, ki he maʻu ʻa e moʻui. Ke tau maʻu monūʻia tatau ʻi he vaʻa hala kuo tau fai ko eni. Ko hotau ʻEiki Sihova, ʻe ʻikai te u masiva. ʻOku ne fakatokoto au ʻi he ngaahi ngoue lau maʻuiʻui. ʻOku ne tataki au ʻi he ʻave ʻe vai ʻo tafetafemālie. ʻE ʻOku ne tataki au ʻi he ngaahi hala ʻo e māʻoniʻoni, koeʻuhi ko hono huafa. ʻIo, neongo ʻeku ʻaʻeva ʻi he teleʻa ʻo e malumalu ʻo e mate, ʻe ʻikai ke ke manavahē ki ha kovi. He ʻoku ke ʻiate au, pea ko ho vaʻakau mo e tokotoko, ʻoku na fakafiemālieʻi au. ʻOku ke teuteu ʻa e keinangaʻanga maʻaku ʻi he ʻao ʻo hoku ngaahi fili. Ke pani hoku ʻulu ʻaki ʻa e lolo. ʻOku fonu mahuohua ʻeku ipu. Ko e moʻoni, ʻe muimui ʻiate au ʻa e lelei mo e ʻaloʻofa ʻi he ʻaho kotoa pē ʻo ʻeku moʻui. Pea te u nofo ʻi he fale ʻo Sihova ʻo laukolu. Ko e kolosi, ʻa mau fakahoko ʻa e polokalama heni ʻi he fāmili ko eni ʻo Stella mo Peteliake. Naʻa fakatokangaʻi, kamata e fakatokangaʻi mei he ʻa e fōtunga makehe ʻo e faʻē ko eni. ʻA ʻene fiefia mo ʻene malimali tō nalongataʻa. ʻIkai ke lava ke fakangalo ki he kāingalotu. ʻA hono kiʻi leʻo manamanaiki. Kaungā e fanga mokopuna. Ko e mataʻikoloa ia ʻo e mātuʻa ko ē. Hoko mai pē ʻo aʻu ki he ʻaho Sāpate. Ko e ʻaho eni naʻe fakahoko he houalotu Palaimeli ʻa e houa malanga. Ko e nahu taumuʻa ʻe muimui ʻiate au. Fakamanatu mai he houalotu ko eni Palaimeli kia kitautolu tahi ʻa e makatuʻunga ʻo ʻetau moʻui. Tuʻunga ʻi he huhuʻi ʻa Sīsū Kalaisi. ʻI he Sāpate kotoa pē, malava ke fakatokangaʻi e faʻē ko eni. Ke tau maʻu pē ʻi he ʻōfisi, ʻikai ke kamata e lotu. Fakatokangaʻi ʻoku taki mai e kiʻi fanga mokopuna ko eni. ʻOku tau maʻu ha fofonga fiefia. He ko e loto ia, pea mo e tui, naʻe maʻu ʻe he faʻē ko eni. Ke tōkaki kiate kinautolu ʻa e lelei kotoa pē. Lelei kotoa pē kuo na foua mai mo Peteliake he ngaahi vaʻinga faingataʻa ko eni. ʻIkai ke fuli ia kitautolu ʻa e faingataʻa ʻi he konga ko eni. Naʻe feinga e faʻē ko eni ke ne tā ha sīpinga ki he fanga mokopuna. Ke ʻi ai ha taimi ke na mamaʻo ai mei he māmani ko eni. Kei vanavana iiki pē ʻa ʻene talatalaifale. Kei vanavana iiki pē hono leʻo ʻi he keinangaʻanga, ʻi he tēpile keinangaʻanga. Malava ke tānaki ai kinautolu. Akonekina kinautolu he ngaahi lelei kotoa pē. ʻAho Sāpate ko eni naʻa mau, he Sāpate ko eni ne toki ʻosi. Naʻa mau feohi fiefia, fakamoʻoni e konga e kāingalotu naʻa nau feʻiloaki mo e faʻē ko eni. Naʻe ʻi ai haʻane fanga kiʻi fakakakato ki he niʻihi ʻo e kāingalotu. Ko e fanga kiʻi fakakakato ko eni heʻikai ke toe ngalo ia ʻi he moʻui ʻa kinautolu ko eni. Naʻa nau feʻiloaki fakaʻosi mo Stella ʻi he ʻaho ko ē. Ka ʻoku hanga ʻe Stella ʻo fakamanatu mai kia kitautolu ʻa e ngāue ʻoku toe ʻaonga ange ʻi heʻetau nofo he māmani ko eni. Taʻu kuo ʻosi naʻa ku nofo ai ʻi hoku nofoʻanga ako ʻaho. Naʻe vevela laʻā pea naʻe ʻafa. ʻE fononga ange faʻē ko eni mo hono hoa ngāue fakatauhi. Ko ʻena hoko ange ʻo ʻaʻahi ki hoku hoa. Ko e fakakakato ʻena ngāue fakatauhi. Naʻa ku ongoʻi e vevela ʻo e ʻaho. Ka naʻa ku fakatokangaʻi e faʻē ko eni. ʻOku ʻikai ke ne maʻu ha fōtunga ʻoku fiemālie. Mahino ʻoku ʻi ai e puke ʻoku ʻi he tokotaha ko eni ʻi he taimi ko ia. Pea naʻe ʻikai ke ne lau ʻene puke. ʻIkai ke lau ʻene faingataʻaʻia. Naʻe ʻikai ke ne lau e velahia. Ka naʻa ne feinga ke fakakakato ʻa hono fatongia. Kāinga ʻofa, ka ko e ʻIsitela kiate kitautolu he ʻaho ni. ʻA e ongo fekau lalahi ʻe ua naʻe akoʻi ʻe he Fakamoʻui ki heʻene kau ākonga he taimi naʻe ʻi māmani ai. ʻUluaki e fekau, tui kia Sihova ʻaki ho laumālie, loto, kotoa. ʻIkai toe ʻi ai ha meʻa toe. Ua e fekau, tauhi ho kaungāʻapi. Ngāue ʻa ʻIsitela naʻe fakahoko. Lave ʻa e pēteliake, fakamoʻoni ki ai mo e ngaahi konga ʻo e kāingalotu. Naʻa ne feinga ke ne vahevahe e kiʻi meʻa lelei kotoa pē naʻa ne maʻu. Polokalama ʻa e Fineʻofa, naʻe hoko e faʻē ko eni ko e tā sīpinga kia kinautolu e kau muiaki. Naʻa ne hoko mo e kau Fineʻofa ʻi he toʻu ko eni. Ko e akonekinaʻanga ia ʻo kinautolu e kau Fineʻofa kei iiki, naʻe hoko hake ke fai e fatongia. Taimi kotoa pē ʻoku fai e ʻaʻahi ʻenau ngaahi meʻa teuteu ko ia, ne kakato he houa 72, pe ko e welfare. Faʻē ko eni, ʻikai ke ne loto ke tō ʻi ha meʻa ʻe taha. Maau ʻene mateuteu ʻa e meʻa kotoa pē. Ne fakamahaaʻi mai kiate kitautolu ʻa e anga ʻo e mateuteu fakalaumālie mo e fakatuʻasino. He ʻoku ʻikai ke tau ʻilo ko e nofo ni ko e ʻitāniti pē. ʻIkai ke tau ʻilo pe ko e anga fēfē ʻa hono ui kiate kitautolu, pe ʻe founga fēfē. Ka ko e hoko mai ʻa e taimi, ʻe ʻikai ke tau toe lava fai ha ngāue, he kuo hoko mai ʻa e pō. Kāinga, ko e ʻaloʻofa ʻa e ʻOtua kuo ʻomai kiate kitautolu ʻa e nonga mo e fiemālie he mui ko eni. Lave ʻa e palōfita ko ia ko ʻAisea. Vahe 57, veesi 1 ki he 2, pehē, ʻoku pekia ʻa e kakai māʻoniʻoni, ka ʻoku ʻikai ke tokanga ki ai ha tangata. Pea ʻoku ʻave ʻa e kakai lotu moʻoni, ka ʻikai ʻilo ʻe ha taha ʻoku ʻave ʻa e kakai moʻoni mei he kovi. Te nau hū ʻi he fiemālie, te nau mālōlō ʻi honau ngaahi mohenga, ʻa kinautolu ʻoku ʻaʻeva ʻi he angatonu. Malava ke tau fakamoʻoni kotoa ki ai. Neongo ʻoku tau fakatokangaʻi, naʻa tau fakatokangaʻi ha ngaahi fakaʻilonga, ʻe ʻikai ʻilo ʻe ha tangata ʻa e taimi ʻoku ʻave ai e kakai ʻoku māʻoniʻoni. Taimi ʻoku nau hiki ai, mo e founga ke nau hiki ai. Ka ʻoku ʻave kinautolu ki he feituʻu ʻoku teuteu ke nau fiemālie ai. Nau tatali ai ki ha taimi ʻe toe hāʻele mai ai e Tamai Hēvani. Ke nau hoko ko e ngaahi ʻea hoko ʻi he ʻuluaki pongipongi ʻo e toetuʻu. Pēteliake pehē ki he fānau mo e fanga mokopuna, ko e tatau tuku ē ʻa Sitela. Te u pehē kapau te tau ʻeke ʻa Sitela, ʻa e hā e meʻa ʻoku toe? Mahalo pē ko e meʻa pē ʻe ua ko eni naʻa ku lave ki ai. Tokanga ki he lotu, Kau Fineʻofa, ʻave ʻetau fānau ki he lotu, fakahoko e ngāue fakatauhi. Ka ko e ongo fekau mahuʻinga ia ʻe ua ʻi he fanongo kotoa ki ai Stella ʻene tali. He ko e meʻa naʻa ne moʻui ʻaki, he ko e meʻa ʻoku ne ikuna. Stella, ta toka ai e fiemālie, mo ʻofa kiate koe. Toka ke fahu, pea kiate kimoutolu kotoa, ongo kāinga, ongo tafaʻaki, pea siʻi kāingalotu, mo e ngaahi maheni ʻoku hoko mai. ʻE lea ʻoku fai ʻo Sīsū Kalaisi. ʻĒmeni. Te tau hiva tuku ʻi he himi 139, lau eni ko e tofiʻa. Ko e lotu tuku, te tau fakaafeʻi ʻa Veata ʻOtuafi ke ne fakahoko ia. Ka ko e toenga e taimi, te tau tukuange ia ki he Palesiteni Vaiangina. Ko e kole ke u tuku ʻa e fakamālō pea mo e fakafetaʻi ki he Tuʻi ʻo Langi, koeʻuhi ko e ʻaho fakakoloa ko eni. Fakatapu ki he kelekele ʻeiki ʻo Haʻa Moheofo. Fakatapu kia Kapakava. Fakatapu foki kia Mafi Tutuʻangakava, Vaka ʻUtakakala, mo Haʻa Taufonua. Fakatapu makehe ki he fahu. Stella ko e fakalāngilangi ki he pekia. Fakatapu foki ki he pekia kia Stella Taumoepeau Hungavaka. Fakatapu ki he tangataʻeiki pēteliake. Fakatapu ki he pīsope, faifekau, mo kimoutolu kotoa pē ko e fāmili, kupu fekauʻaki ʻo e pekia, tau kau fakataha ʻi heni, sola pea mo e vūlangi, tau ʻi heni ke fakahekeheka fakaʻosi pea ʻe folau ʻa e ui pea mo e pule māʻoniʻoni ʻa ʻetau Tamai Fakalangi, kuo ne fakahoko ki he faʻē ko eni. Mātuʻaki ongoʻi fakatōkilalo ke kau fakataha mo kitautolu ʻi he houa ni, ʻi he meʻa fakaʻeiki ʻa e faʻē fita pea mo faitōnunga, ʻi he fāmili, siasi pea mo e fonua. ʻOku ou tui ko e ngaahi pōpoaki kotoa pē kuo tau fanongoa pē mei he tuʻunga malanga, kamata pē pē mei he hisitōlia ʻo e faʻē ʻofa ko eni, ʻo aʻu ki he ngaahi pōpoaki kuo tau fanongoa pea mei hono hoa ʻofaʻanga. Tau lava ʻo ʻilo ai ʻa e tuʻunga pea mo e ʻulungaanga ʻo e faʻē fita ko eni. Ko e taʻu eni ʻe fitu hono ui au ke u hoko ko ha palesiteni fakasiteiki ʻi he siteiki Nukuʻalofa Tonga Malapoa. ʻI he taʻu ʻe tolu kimuʻa naʻe ʻikai ke ʻi ai ha pēteliake ʻi he siteiki, pea ʻoku fiemaʻu lahi ke ui ha pēteliake. Fili ai e ongo mātuʻa ko eni, Pēteliake Fungavaka, kae ʻumaʻā hono hoa ʻofaʻanga ko Stella. Fakaongoongo lelei kinaua pea ʻoatu ia ki he kau taki ʻo e siasi. Naʻe tali lelei ke ui kinaua ke hoko ko ha pēteliake ki he siteiki Nukuʻalofa Tonga Malapoa. Taimi kotoa pē ʻoku ʻaʻahi mai e kau taki pea mei he ngaahi fonua muli, ʻi he ngaahi konifelenisi makehe ʻi he siteiki Nukuʻalofa Tonga Malapoa, kuo pau pē ke ʻi ai ha taimi ke talanoa ai ʻa e kau takimuʻa mo e tamai ko eni, kae ʻumaʻā foki hono hoa ʻofaʻanga, koeʻuhi ko e fatongia fakapēteliake kuo tuku kiate kinaua ʻi he siteiki. Tatau pē pea mo e ngaahi konifelenisi fakasiteiki ʻa e palesiteni fakasiteiki, ʻoku ou tui ʻi ha uike ʻe ua pe tolu mei heni ʻoku fakahoko ai ʻa e konifelenisi fakaʻosi ʻa e Siteiki Nukuʻalofa Tonga Malapō ki he taʻu 2020. Ka ʻoku ou tui ʻe ʻi ai e kiʻi taimi ke fakahoko kiʻi fakataha ia mo e tangataʻeiki pēteliake. Ka ʻoku ou tui ʻe makehe e fakataha ko eni, koeʻuhi ko e ui maʻongoʻonga kuo fakahoko ki hono hoa, ʻa ia ʻoku ʻuhinga ai ʻetau ʻi heni ʻi he ʻaho ni. ʻOku ou tangutu ʻi hoku fokotuʻutuʻuʻanga pea u fanongo ki he pōpoaki ʻa e tangataʻeiki pēteliake. Naʻe mahino kiate au ko e faʻē ko eni naʻa ne ʻulungaanga ʻaki ʻa e moʻui mateuteu. Ko ha fefine naʻa ne moʻui mateuteu ʻi he taimi kotoa pē ʻi heʻene moʻui. Hangē pē ko e ngaahi tukuhua kuo ne lava ʻo ʻomai kiate kitautolu, ʻo ka teuteu ke meʻa atu ki he kaungāʻapi, kuo pau pē ke teuteu, kuo pau ke vakaiʻi ʻa hono fōtunga, tapu ange pea mo ia, kimuʻa ia pea ne toki ʻalu. Fanongo ki he vahevahe naʻe fakahoko ʻe he pīsope ʻi he ngaahi fatongia fakalotu kehe kuo lava fakafatongiaʻi ʻaki ia, ko ha tokotaha naʻa ne moʻui mateuteu, ke lava ke fakahoko ʻa hono fatongia ʻi ha taimi makehe kimuʻa. ʻE aʻusia ki he ngaahi taimi ʻoku fiemaʻu ke lipooti ai e ngaahi tuʻunga, hangē ko e ngāue fakaetauhi, hangē ko e ngaahi mateuteu ʻi he ngaahi tuʻunga fakauelofea. ʻI he fakakaukau ki he ʻulungaanga ko eni, pea ʻoku ou tui ko ha pōpoaki mahuʻinga ia kuo ne lava ʻo ʻomai kiate kitautolu, ke tau lava moʻui mateuteu. ʻI he efiafi Mōnite ni, ʻoku ma faingamālie talanoa mo e pēteliake ʻi he meʻa naʻe hoko ʻi heʻena fononga atu, aʻu ki he taimi ne mole ai e moʻui ʻa e faʻē ko eni. Naʻa ne talamai kiate au naʻa na heka he kā, pea na fononga atu he hala, kai ki he paaka, fakahā ange pea mo e ʻapi nofoʻanga ʻa e tangataʻeiki palēmia, pea na kiʻi kamata fononga atu ke hoko atu ʻena fononga, hokifā, kuo lava hoko ai ʻa e fakatamaki ko eni, siʻi mālōlō ai hono hoa. Naʻe pehē ʻe he tangataʻeiki ko eni, taimi naʻe hoko ai ʻa e palopalema ko eni, naʻa ne vakai ki hono hoa, ʻo ne ʻilo kuo ne siʻi mālōlō. Naʻa ne lulu ia, tapu ange pea mo ia, naʻe toe ake e faʻē ko eni. Naʻa ne vakai ki hono fōtunga, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha ne mavanonga pē mo fiemālie. Naʻa ne feinga ko hono lelei taha ke lava ʻo fakahaofi mai e tokotaha ko eni pea mei loto ʻaki ʻene fakakaukau telia naʻa pā e meʻalele, pea hoko ai e fakatamaki pea lahi ange. ʻI he taimi naʻa nau feinga ai, mo e niʻihi ne nau tuʻu mai ke fai ha tokoni, naʻe mahino pē ʻi heʻenau fononga ki he falemahaki, siʻi hiki atu ʻa e faʻē. ʻE lave atu e pīsope ʻo felāveʻi pea mo e mālōlō ʻa kinautolu ko e kau māʻoniʻoni, ʻoku mahuʻinga ia ʻi he ʻao ʻo e ʻOtua. ʻOku hā ha fofonga fiemālie ʻi he moʻui mateuteu. ʻOku ʻikai hohaʻa ki ha ngaahi tūkunga ʻi he moʻui fakamatelie. Naʻe hā ia pea mei he fofonga mo e fōtunga ʻo e faʻē ko eni, taimi naʻa ne tali ai ʻa e ui pea mei heʻetau Tamai Fakalangi, ʻi he taimi ʻaʻana pē, pea mo e houa mo e mōmeniti, ʻoku ne fiemaʻu ai ʻa e faʻē fita ko eni ke foki ange ki ʻapi. ʻI he fakakaukau ki he Kalisitiane, ʻoku ʻi ai ha meʻa mātuʻaki mahuʻinga fekumi ki ai, ʻi he taimi ʻoku ne ako ai e folofola, pea feinga ke tauhi ki he ngaahi tefitoʻi moʻoni fakafolofola, ʻo fakatefito ia ke maʻu ʻa e meʻaʻofa mahuʻinga taha ʻi he ngaahi meʻaʻofa fungani kuo teuteuʻi ʻe he ʻOtua, ʻa ia ko e moʻui taʻengata. Pea kapau ʻe fehuʻi kiate kitautolu ʻi he fonongaʻanga ʻoku tau fai pea mei taimi ki ʻitāniti, ko e hā nai hono ʻuhinga ʻoku tau fakakaungātāmaki ai ʻi he lotu? Ko e hā nai hono ʻuhinga ʻoku tau feinga ai ke tauhi ki he ngaahi fekau ʻa e ʻOtua? Mahalo pē ʻe taha ʻetau tali, ʻoku tau fiemaʻu ke tau lava maʻu ʻa e moʻui taʻengata. Ko e moʻui taʻengata ko ha meʻaʻofa mahuʻinga ia kuo teuteu ʻe he ʻOtua ke fakapale, ke foaki ia kiate kinautolu ʻoku nau tauhi totonu mo moʻoni kiate ia. ʻI he fakakaukau ki he fonongaʻanga ʻoku tau fai ʻi he taimi ʻi ʻitāniti. Hala ʻoku lava ke fononga ai e faʻē ko eni, ʻoku ne fakalakalaka ia ʻaki ha tuʻunga pe ko ha sitepu ʻe taha ki muʻa ʻiate kitautolu ʻoku tau kei fononga ʻi he moʻui ko eni ʻi he māmani. Kuo pau ke tau foua e mate, kae lava ke tau maʻu ʻa e moʻui taʻengata. He ʻoku hoko e mate ko ha tāpuaki ia ʻo hangē ko e fakamatala ʻa e pēteliake ʻi he folofola, ʻi he hoko mai ʻa e mate ko ha tāpuaki ia kiate kitautolu. Fakafetaʻi ʻoku hoko mai e tāpuaki ko ia ki he loto fale ʻo e pēteliake. Neongo ʻoku tau ui ia ko ha fakamasiva ki he fāmili he fonongaʻanga ʻi taimi, ka ko ha tāpuaki moʻoni ia ki he fāmili ko eni. ʻA e ui maʻongoʻonga kuo fai ʻe heʻetau Tamai Fakalangi ki he faʻē ko eni, Stella Taumoepeau Fingaloa. ʻOku lahi ʻa e ngaahi pōpoaki, pe ko e ngaahi taumuʻa kuo hanga ʻe Stella he ʻaho ni ʻo fakamanatu mai kiate kitautolu. ʻOku tau kei maʻu e faingamālie ke fononga ʻi taimi. Tokateu ki ha ʻaho hangē tofu pē ko ia kuo tali loto fiemālie e faʻē ko eni ʻi he ʻaho ni. ʻOku ne fakamanatu mai kiate kitautolu ke tau moʻui mateuteu. ʻI he folofola ʻoku tau ako ha ngaahi talanoa ki ha niʻihi ne nau lava ʻo moʻui ʻaki ʻa e moʻui mateuteu, pea naʻe hoko ia ko ha lēsoni pea mo ha pōpoaki ke tau lava ʻo ako pea mei ai. Fēfē e kau taupoʻou ʻe toko 10? Naʻe ʻi ai ha kau fefine ʻe toko nima naʻa nau moʻui mateuteu, naʻa nau ʻai e lolo ki heʻenau ngaahi ipu, naʻa nau kātakiʻi e ngaahi faingataʻa, e ngaahi taʻau ʻo e moʻui, kae tatali ki he ʻaho ko ia ʻe hāʻele mai ai ʻa e ʻEiki Taʻane. Fēfē ʻa kinautolu naʻe ʻikai ke nau moʻui mateuteu? ʻOku ʻi ai nai ha ngaahi pōpoaki pe ko ha lēsoni mahuʻinga te tau lava ʻo ako pea meiate kinautolu, felāveʻi pea mo e ngaahi ʻaho ko eni? ʻE nofo ʻo fakakaukau ki he taha e ngaahi moʻui mateuteu ne hā pea mei he husepāniti ʻo e pekia ʻi he ngaahi taimi ko eni ʻo e faingataʻa. Hangē pē ko e tukuhua ko eni lava vahevahe kiate kitautolu. Ne ongoʻi kuo mole atu e ngaahi mālohi kotoa pē kuo ʻalu ia mo e hoa ʻofaʻanga ko eni ko Stella. Naʻa nau nofo pea fakakaukau ʻi he ngaahi ʻaho kuo ma tau situʻa pē mei ai. Hangē pē ko e vahevahe naʻa ne fakahoko, e tangata loto lahi, fungavaka. Tangata naʻe ʻikai ke faingataʻa ha ngaahi meʻa. Tautautefito ki he ngaahi meʻa ʻoku hoko fakatuʻupakē mai. Ne vahevahe e tokotaha ko eni ʻi he taimi naʻa nau ʻi falemahaki ai ke teuteuʻi e faʻē ko eni. Ne haʻu e faʻē tokotaha ko ia, naʻa ne fakaʻuli e Siope Mīsini, ne fakatupunga ai e ngaahi fakatamaki ko eni. Naʻa ku fanongo ki heʻene vahevahe mai e meʻa ko eni. Ne vakai ki he faʻē ko eni ʻa ʻene tetetete, ʻa ʻene tangi ʻa loʻimata. ʻE mahino kiate ia ʻene ilifia, koeʻuhi naʻa ʻi ai ha ʻita ʻi he fāmili, koeʻuhi ko e mole ʻa e moʻui e faʻē. Naʻa ku fanongo kiate ia naʻa ne pehē, naʻa ne ʻunuʻunu atu ki he faʻē ko eni, ʻo ne kole fakamolemole kiate ia, pea mo ne fakahā ha ʻofa, ʻo anga faka-Kalaisi kiate ia, ʻo ne talaange, ʻoua naʻa ke mamahi koeʻuhi ko e ngaahi meʻa kuo hoko. ʻOku ou kole kiate koe ke ke ʻalu ʻo tokangaʻi ho tama, ʻomai ha meʻatokoni kiate ia, ke ne ongoʻi ʻene fiefia, neongo e ngaahi taimi faingataʻa ko ē. ʻE kāinga, kiate au e moʻui mateuteu ia ʻoku fiemaʻu. Ke tau lava fononga pea mo ia he fonongaʻanga ʻoku tau fai pea mei he taimi ki he taimi. ʻOku lahi ʻa e ngaahi moʻui ʻoku mole. Ko e tupu ia mei he taʻemateuteu. Mahalo pē ʻi he fakatuʻupakē meʻa naʻe hoko. Mahalo pē kapau naʻe ʻikai ke moʻui mateuteu e fāmili ko eni. Mahalo pē naʻe toe lahi pē ope atu ha ngaahi meʻa ʻi he ngaahi tūkunga ko eni. Ka naʻe moʻui mateuteu e fāmili ko eni. Hangē pē ko e sīpinga kuo tā he faʻē ko eni. Neongo ʻoku ne fononga atu ʻi he ui pea mo e pule ʻa e Taʻehāmai, ka hoko ia ko ha sīpinga ki he husepāniti, fanga mokopuna pea mo e fānau mo kitautolu. Kuo tau ako he ʻaho ni pea mei he faʻē ko eni, e ngaahi fōtunga pea mo e ʻulungaanga naʻe hā pea fisi ki tuʻa pea meiate ia, e ngaahi lelei kotoa pē. Pea pē te tau lava ʻo fakaʻaongaʻi ia ke tau ako pea mei ai, pea mei he tōʻonga ʻo ʻene moʻui, ke tokoni kiate kitautolu ʻoku tau fononga ʻi taimi, teuteu atu ki he ʻaho hangē ko ia kuo foua ʻe he faʻē ko ia. Fakamālō atu siʻi ngaahi fāmili, kāinga ʻofa, koeʻuhi ko e ngaahi poupou pea mo e ngaahi tokoni kotoa pē kuo mou lava fakahoko ki he husepāniti, fānau pea mo e fanga mokopuna, ke lava fakafaingamālieʻi ai ʻa e faʻē fita ko eni ko Stella Taumoepeau Fungavaka, ʻi hono fakahekeheka ʻene folau ʻi he ʻaho ni. ʻOku ou manatu ki he ngaahi taʻu kuo hili ange, ʻi he taimi kuo ʻaʻahi mai ai e kau taki, ʻe ʻi ai ha taha ko Elder Ian Arden, ko e 70 fakaʻēlia ia ʻi he lolotonga ni, ʻi he ʻēlia Pasifiki. ʻI he taimi naʻa ne ʻaʻahi mai ke fakahoko e konifelenisi fakasiteiki pea mo e siteiki Nukuʻalofa Tonga Malapō. Naʻa ne talamai kiate au, manatuʻi pē Seni, kuo pau pē ke ʻi ai e kiʻi taimi ke u talanoa pea mo e pēteliake pea mo hono foha. Hili ange e fakataha naʻe fakahoko ʻe he pēteliake pea mo hono hoa pea mo e takimuʻa ko eni ʻi he pongipongi Sāpate. ʻI he taimi naʻe hū mai ai e pēteliake pea mo hono hoa ki tuʻa, naʻe talamai ʻe he Elder Arden kiate au, ko e fefine fakaʻofoʻofa ʻa e hoa ʻo e pēteliake. Ko e fefine ʻoku hā pea mo hono fofonga e angamalū pea mo e ʻofa. Pea ʻoku ou fakamoʻoni ki ai he ʻaho ko eni e ngaahi pōpoaki kotoa pē kuo tau lava fanongo ki ai. Pea ʻoku ou ʻiloʻi ko e fefine angalelei ʻa Stella. ʻOku hoko ko ha tamai fakalaumālie ki he siteiki ko eni. ʻOku ʻikai ke u ʻiloʻi ha faʻahinga anga ʻa e faʻē ko eni. Kae tautautefito ki he vahaʻataimi kuo u ngāue fakataha ai pea mo hono husepāniti, ʻi heʻene hoko ko ia ko ha pēteliake ki he siteiki Nukuʻalofa Tonga Malapō. Fakamālō atu pēteliake. Ka u ʻiloʻi ʻi he konifelenisi fakauooti ko eni naʻa tau toki fakahoko ʻi he taʻu ko eni, naʻa ku fakakaukau ki ai makehe konifelenisi pea mo e uooti ko eni. Ko ha ʻiuniti ʻe fitu ʻi he siteiki, ʻi he taimi naʻe fakahoko ai e konifelenisi e uooti ko eni, naʻe ʻikai te u ongoʻi tatau ke malanga pe lea ʻo hangē ko ia ko e ngaahi ʻiuniti kehe. Ka hangē kiate au ne u ongoʻi ke fakamālōʻia e ngaahi ngāue ne fakahoko ʻe he ngaahi faʻē. ʻI he taimi naʻa mau tuku ai e konifelenisi, foki atu ke maʻu ha kiʻi meʻatokoni ʻi ʻapi ʻo Fakalelu. ʻE tuʻu e tokotaha ko eni ki ʻolunga ne lea pea ne talamai kiate au, ʻe Vaseni, hangē pē ʻoku ou ongoʻi ke fai ha lea māvae ʻi heʻetau konifelenisi. Ka naʻe ʻikai te u ongoʻi pehē. ʻI he taimi naʻe haʻu ai e pīsope ʻo ne fakahoko mai kiate au ʻi he Mōnite uike ko eni, siʻi folau ʻa e faʻē fita ko eni. Hangē ne u ongoʻi ia ʻi he ngaahi ʻaho kuo hili ange, ʻo aʻu ki he konifelenisi fakauooti ko ia ʻa e uooti Holonga. Neongo ko e pule ia ʻe taʻehāmai, ka ʻoku ne ʻomai kiate kitautolu ha fakatokanga pea mo ha ngaahi ongo ke tau lava ʻo moʻui mateuteu ange ʻi he taimi kotoa pē ʻi heʻetau moʻui. ʻOku ʻikai ke tau ʻilo e fonongaʻanga ʻoku tau fai pea mei he taimi, ko fē e taimi, ko fē e mōmeniti, pea mo e houa ʻo ʻene ui mai kiate kitautolu. Ka ʻi he taimi ʻoku tau lava vakai ai kia Stella pea mo e fōtunga ʻo ʻene moʻui, ʻoku ne hanga ʻo ʻomai kiate kitautolu ha sīpinga ke tau lava moʻui mateuteu, ke tau mateuteu ki ha ʻaho ʻe lava ke ui ai ʻetau Tamai Fakalangi kiate kitautolu, ke tau foki ange ki ʻapi, ke maʻu ha nonga pea mo ha fiemālie ʻi he ngaahi ngāue ʻoku tau fai ʻi he moʻui ko eni. ʻE kāinga, ʻoku ou fakamoʻoni kiate kitautolu ʻoku moʻui ʻetau Tamai Fakahēvani, ko ʻetau Tamai Fakalangi ia. ʻOku ne ʻofa ʻiate kitautolu. ʻO tatau ai pē pe ko e hā e tūkunga ʻoku tau ʻi ai ʻi he moʻui ko eni, ʻoku ne ʻofa ʻiate kitautolu. ʻOku ne fakaʻamu ke tau lava ʻo ongoʻi e māfana ʻo ʻene ʻofa ʻiate kitautolu. Naʻa ne fakahaaʻi ʻene foaki mai hono ʻAlo ko Sīsū Kalaisi, ke ne haʻu ki he māmani pea foaki ʻene moʻui koeʻuhi ko kitautolu, ke tau lava ʻo aʻusia e ngaahi tāpuaki ko ia ke maʻu ʻa e moʻui taʻengata. ʻI he mālohi ʻo ʻene toetuʻu pea mei he pekia, ʻoku ne foaki ai taʻetotongi e meʻaʻofa ko ia. Kuo pau ke toetuʻu e tokotaha kotoa pē. Tatau ai pē pe naʻa tau fai lelei pe fai kovi he moʻui ko eni, ka kuo pau ke tau toetuʻu pea mei he mate. ʻI he mālohi ʻo e fakalelei ko ia naʻa ne lava fakahoko, ko ha tokāteline fakaʻotua ia ke fakahaofi ʻa kitautolu pea mei he ngaahi fili kotoa pē ʻoku ʻikai taau pea mo feʻunga. Ko e moʻoni e ʻaho ʻo e fakatomala, te ne fakangaloki e ngaahi meʻa kotoa pē ʻo hangē ko ia kuo akoʻi ʻe he palōfita ko ʻĪsaia, ʻe hoko e ngaahi angahala kuo kula ʻahoʻaho ʻo hina ʻakiʻaki ʻo hangē ko e sinou pe ko ha fulufuluisiʻi. ʻOku fakaafeʻi kitautolu ke tau haʻu kia Kalaisi, ke muimui ʻiate ia, ke maʻu e ngaahi tāpuaki kuo ne fakataumuʻa ʻaki ke lava ʻo foaki kiate kitautolu. Ko e kiʻi lea ia pea mo e pōpoaki kuo ʻomai kiate kitautolu he houa ko eni. Fakatauange te tau lava ʻo hangē ko e faʻē ko eni, ke tau moʻui mateuteu ʻi he taimi kotoa pē heʻetau moʻui. ʻOku ʻi ai ʻetau lea Tonga ʻoku pehē, mapaki e fā, ka ʻoku kei ʻalaha pē. ʻE hoko e ngaahi ʻulungaanga ʻa e faʻē fita ko eni, ko ha meʻa ia ke tau lava ako pea mei ai, ke tau lava fiefia ai he ngaahi ʻaho kotoa pē ʻetau moʻui. Pea ʻoku ou fai ʻi he huafa ʻo Sīsū Kalaisi. ʻĒmeni. Lau eni ko e tofiʻa, pē. Ko kimautolu ko e fānau. ʻOku mau lotu fakataha mai he maumau ʻo e fale ni. Koeʻuhi ko ha faʻē ʻoku ke ui atu ki he ʻAfiona. ʻOku mau fiefia ke mau tomuʻa tuku atu ha fakamālō mo ha fakafetaʻi ki he ʻAfiona. Koeʻuhi ko e ngaahi ʻofa fakatouʻosi, mo e ngaahi tāpuaki fakalaumālie ʻoku mau kei maʻu, mo e ngaahi fāmili fakafoʻituitui, lava ke mau maʻu ha fiefia ʻi he ngaahi ʻaho fakaʻosi ni, mo e ngaahi ʻaho faingataʻa ʻo e angamonū. ʻOku mau fakamālō koeʻuhi ko e ongoongolelei taʻengata ʻoku ke tuku mai ki he māmani ko eni ke mau ʻiloʻi homau founga, ke mau ngāueʻaki homau lelei taha ki ha taimi te ke ui ai ʻo hangē ko e ʻaho ni. ʻOku mau fakamālō koeʻuhi ko e kau taki ʻoku ke tuku mai ki he māmani ko eni, pea mo ha palōfita ʻoku ne kei maʻu ha ngaahi fakahā ke tataki ʻa kimautolu. ʻOku mau kolea ho Laumālie ke ke ʻafio mai kiate kimautolu he houa ko eni, koeʻuhi ko ha faʻē, ko homau tokoua, ko ha kui, ko ha meʻa. ʻOku mau maʻu ha fiefia lahi ʻi hoʻo tākiekina mo e moʻui ʻo e ʻaho ko eni, ki he ʻaho fakaʻofoʻofa ko eni. ʻOku mau kolea ke ke tākiekina hono ʻofaʻanga, ha moʻui lelei, mo e sino mālohi, ʻuhi ke hoko atu ho ngaahi fatongia ʻi he fāmili, kae ʻumaʻā e fua fatongia ʻi he ongoongolelei. Tāpuekina fakakātoa toenga hono fanga mokopuna, kae ʻumaʻā e ngaahi fāmili kotoa pē ʻoku lava ke nau meʻa mai he ʻaho ni, koeʻuhi ko e tokotaha ko eni. ʻOku mau kolea ke ke foaki ha nonga mo ha fiemālie ki he fāmili ko eni, koeʻuhi ʻe lava ia ke hoko ko ha meʻa fakafiefia hoʻo ui ʻoku fakahoko ki he tokotaha ko eni. Ko e ngaahi founga ia ʻoku mau fiefia, pea mau ʻilo ʻilo pau ʻi homau loto ʻoku ke fokotuʻu ʻi he māmani ko eni, ke mau muimui atu ai ki he ʻAfiona. Fakamolemole ʻa kimautolu, ko e ngaahi tōnounou kotoa pē ʻa kimautolu. ʻOku mau fai eni ʻi he loto māʻulalo moʻoni, ʻi he huafa ʻo Sīsū Kalaisi. ʻĒmeni. e ofo. Tapu foki ki he kafakava. Tapu ka fakatapu ki he ʻapi ko eni ko Fineʻekaiafe. Pea kiate kinautolu kotoa pē ʻoku nau toka ʻi he malaʻe ko eni. ʻOatu ena fakatapu ki he meʻa fakaʻeiki. Meʻa fakatapu ki he fahu. Tama Peteliake. Fānau mo e fanga mokopuna. ʻOatu ena fakatapu Palesiteni Siteiki. Pea fakatapu ki Haloti. Pea fakatapu ki Haʻa Tauifonua. Pea fakatapu kiate kimoutolu kotoa. Ko e tafaʻaki, fāmili ʻo e pekia. Tama kimoutolu kāingalotu, ngaahi maheni. Kimuʻa pea tau fakakakato e fatongia ko eni, fakaʻekeʻeke e folau ʻa Sitela, ʻe kole ki he faiva ke ne tā maʻa kitautolu ʻa e himi 88, ʻO ka tau tutuku, hiva fiefia. Ke tau hiva ai, fakahili ia, ʻe tukuange leva ki he palesiteni ʻo e siteiki ke ne tāpuakiʻi ʻa e fonualoto. ʻO hāʻele mai kia Sitela, tuku atu ki ha tukunga. ʻO fakakakato fatongia. Mālō. ʻE ʻOtua ko ʻemau Tamai fakahēvani ʻa e ʻAfiona. ʻE ʻafio hifo pea mo e ʻAfiona maʻa mo māʻoniʻoni kiate kimautolu ko e fānau. Mau tefua ki he hoʻatā ko eni ʻi he ʻapi ko Fehiʻakaiafe. Ko Koeʻuhi ko e ui māʻoniʻoni ʻa e ʻAfiona ki he taha ʻo e ngaahi ʻofefine pele. Pea ʻoku mau fiefia ke fakatau folofola ki hoʻo ʻAfio ʻi he hoʻatā ko eni. Ke tuku ha fakafetaʻi pea mo ha fakamālō. Koeʻuhi ko e ʻofa pea mo e tāpuaki kuo ke lava ʻo foaki kiate kimautolu. Tautefito ki he fāmili ʻo e Pēteliake Fungavaka. Koeʻuhi ko e koloa mahuʻinga kuo ke lava ʻo foaki kiate kinautolu ʻi he ui māʻoniʻoni ʻa e ʻAfiona. Kuo ke fakahoko ki he taha ki hono ʻofaʻanga. Mau fakamālō ki hoʻo ʻAfio Tamai. Koeʻuhi ko e ngaahi tāpuaki kotoa pē kuo lava ʻo fakahoko ʻe ho ʻAlo ko Sīsū Kalaisi. Ne hifo ʻo pekia, pea ne toetuʻu pē mei he mate. Pea ʻoku mau fakamālō ai ki hoʻo ʻAfio. Koeʻuhi ko e ngaahi tāpuaki pea mo e ngaahi monūʻia ʻoku mau lava ke ʻamanaki lelei ai. ʻE ʻi ai ha ʻaho te mau toe feʻiloaki fiefia ai pea mo e faʻē ʻofa ko eni. Mau fakamālō atu ki hoʻo ʻAfio. Koeʻuhi ko e tauhi ʻofa kuo ke fakahoko ki he husepāniti. Neongo e ngaahi faingataʻa kuo ne lava ʻo tofanga pea mo ia he ʻaho ko eni. Ka mau fakamālō koeʻuhi ko e mālohi kuo ke lava ʻo foaki kiate ia, ke lava ʻo fakakakato ai e polokalama fakahekeheka siʻono ʻofaʻanga ʻi he ʻaho ko eni. Mau lotu atu ki hoʻo ʻAfio Tamai, ke mālohi pea mo e mafai ʻo e lakanga taulaʻeiki faka-Melekiseteki ʻiate au, ʻo tāpuakiʻi ai e konga kelekele ko eni, ʻo ngaohi ia ke hoko ko ha mālōlōʻanga ʻo e sino ʻo e pekia. Tuʻu muʻa ke ne lava ʻo maʻu ha nonga pea mo ha fiemālie. Ke ne hoko ia ko ha fakaū pea mo ha maluʻanga pea mei he ngaahi haʻahaʻa ʻo natula, pea mei he ngaahi faingataʻa kotoa pē. Kae ʻoua leva kuo ne aʻusia e ngaahi tāpuaki, ke ne toe tuʻu hake he pongipongi ʻuluaki toetuʻu, ʻo fakanaunauʻi pea mo fakakakato e ngaahi ouau toputapu kotoa pē ʻoku finangalo e ʻAfiona ke ne lava ʻo maʻu. ʻOku mau lotua ha nonga pea mo ha fiemālie ʻi he fāmili hono kātoa, fāmili Taumoepeau, pea pehē ki he fāmili Fungavaka, pea mo e ngaahi kupu fekauʻaki kotoa pē ʻo e fāmili ʻi he koloʻeiki ko eni kuo holonga. ʻOku mau kolea ki hoʻo ʻAfio, ʻaloʻofa foaki ha nonga pea mo ha fiemālie kiate kinautolu. Lolotonga e ngaahi taimi faingataʻa ʻoku nau fepaki pea mo ia, ʻi he ui pea mo e pule māʻoniʻoni ʻa e ʻAfiona, fakahoko ki siʻi faʻē ko ia, ko Stella Taumoepeau Fungavaka. Tamai, ʻoku mau kolea ki hoʻo ʻAfio, fakakakato e ngaahi toenga e polokalama kotoa pē ʻo fokotuʻutuʻu e fāmili, koeʻuhi ke nau lava ʻo ongoʻi ʻa e ʻofa pea mo e nonga ʻa e ʻAfiona, ke lava ʻo foaki kiate kinautolu. Mau kole ki hoʻo ʻAfio Tamai, koeʻuhi ko e ngaahi meʻa kotoa pē ʻikai hā taau ki hoʻo ʻAfio, ke fakamolemoleʻi kimautolu, ko e lotu mo e hū mau hake he hoʻatā ko eni, ʻi he loto fakatōkilalo moʻoni, ʻi he huafa ʻo e ʻAlo pē taha ko Sīsū Kalaisi. ʻĒmeni. Ē, Tapu mo e ʻafio ʻa e Taʻehāmai ko ʻetau Tamai ʻoku ʻi hēvani. Tapu mo e kelekele ʻeiki, Pehia Kaeafe. Tapu mo Kapukava, Haʻa Matāpule. Tapu atu ki he haʻa taki lotu. Tapu mo e fahu. Tapu foki ki he pēteliake ko e uitou mo e fānau. Fekauʻaki, fekauʻaki kotoa pē. Tapu ki he fāmili, kaungāmeʻa, tau lōnuku ʻi heni, fai hono fakalāngilangi kia Māvae Stela, ko Stela Taumoepeau Ungavaka. ʻAho ni, lava Stela. Lava Stela kuo tau fū. Kuo ne fū e ui māʻoniʻoni, kae filifilimānako, ʻo fai ʻe he Tamai Hēvani. Kau mo ia ʻi he ʻalofi ʻo e hao. Fakamālō lahi atu. ʻOlonga ʻa e hao. Kolo ʻEiki. Tau kina mo fai mai Stela. Kole ke tau fakaʻapaʻapaʻi ʻa e ui kuo fai māʻoniʻoni mai kiate ia. ʻAho ni, mou ongosia. Lava eni hono fakahekeheka. Tau fai ʻaki ia. toenga hono ngaotoʻota ke fakakakato. Kiate au mo e uitou mo e fānau paea, ke mau toki hoko atu. Ko e leva malanga ke tau. Hello. Thank you. Thank you. ʻIo. Ko fē ʻa Maile?